Membru Parlamentu Nasionál husi bankada KHUNTO sei la husu deskulpa ba ema ne'ebé halo irregularidade iha UNITAL. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, Deputadu Luis Roberto, segunda-feira ne'e iha plenária hato'o lamentasaun ho konferénsia imprensa ne'ebé halo iha semana kotuk. Nune'e nia parte husu ba reitór UNITAL atu kontrola fakuldade refere, tanba realidade mosu irregularidade barak iha universidade refere. Maibé ha'u hakarak hatete ba sira katak ha'u iha duni faktus ne'ebé maka hato'o husi estudante sira i dosente sira ne'ebé maka hanorin iha UNITAL. Liuliu ba iha be fakuldade SISPOL, no mós departamentu AP, Administrasaun Públika, ne'ebé maka hamosu duni irregularidade iha ne'ebá, i mal administrasaun iha ne'ebá, tanba ida-ne'e maka ha'u husu ba iha ensinu superiór atu bele orienta ba tim painel sira halo investigasaun kle'an ba asuntu ida-ne'e. Tanba ita ko'alia kona-ba kualidade. Tanba estudante sira rasik maka hato'o mai katak iha estudante balun ne'ebé maka la eskola, la kuliah, maibé sira mai tama ba iha semester 3 ho 4. Ida-ne'e maka ita ko'alia kualidade maka ida ne'ebé. Ida-ne'e maka ha'u husu ba iha señór reitór UNITAL nian, halo nu'usá para bele señór reitór mak sai jestór ida ba universidade ida-ne'e, halo nu'usá para bele kontrola didi'ak ba fakuldade sira hotu-hotu, prinsipalmente ba fakuldade SISPOL no departamentu AP ninian, Administrasaun Públika ninian. Ida-ne'e maka mosu irregularidade iha ne'ebá. Tanba ida-ne'e maka ha'u rona sira-nia konferénsia imprensa dehan katak husu para ha'u atu husu fali deskulpa ba sira. Ida-ne'e maka ha'u sente mós kómiku uitoan. Tanba ha'u reprezentante povu ida, deputadu ida, atu husu fali deskulpa fali ba instituisaun sira ne'ebé maka hala'o buat ida ne'ebé maka hamosu irregularidade. I depois informasaun sira-ne'e mós hamosu mai husi be ita-nia estudante sira rasik, i no mós dosente sira rasik, ne'ebé maka levanta. Tanba ida-ne'e maka ha'u husu ba señór reitór, ha'u-nia papél nu'udar deputadu, ha'u nu'udar reprezentante povu, kualkér sidadaun ne'ebé de'it maka fó informasaun mai ami deputadu, ami tenke foti kuandu iha violasaun ruma. Ba, kona-ba faktus maka loos duni, iha estudante lubuk ida maka mai to'o iha ha'u-nia rezidénsia, i dosente balun mós mai to'o ha'u-nia rezidénsia, hato'o buat ne'e, kona-ba irregularidade mosu iha ne'ebá, ne'e presiza ensinu superiór toma tanba ida-ne'e. Tanba balun la tuir eskola mós bele mai ezame de'it. Ida-ne'e maka ita presiza hadi'a, ne'e ita ko'alia kona-ba kualidade, atu transforma ita-nia estudante sira, ita-nia ema sira ba futuru nian ne'e, la'ós ida-ne'e maka atu ita-nia universidade sira atu hamosu ida-ne'e lae. Tanba ida-ne'e maka husu ba ensinu superiór atu tun ba iha baze para atu haree ba ida-ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.